Duwang bulan ang daing trabaho ang 22 anyos na si Jemar Gabawan Daraga Albay. Kaya kan maisihan niyang may job fair ang Public Employment Service Office of Peso Daraga sa Daraga Covered Court kasubagong aga, dai na daa siya nagduwa-duwa pang mag-apply. Istorya niya, dati siyang empleyado sa sarong pribadong kumpanya sa Parañaque. Binalo niya man daang magtrabaho sa Makati. Alagad mas pinili niya daangon niya na magtrabaho sa Albay nganing mas harani siya sa iyang pamilya. Labi niya man na pigkakaugma na makalihis ang sarong oras na pagtinir sa job fair, siya ang pinakaenot na hired on the spot. Masaya kasi para sa akin kasi mahigit 3 buwan na ako maghanap ng trabaho. Wala namang napasukan kasi yung lahat ng in-applyan kong agency wala nang bakante. Ang aplikanteng si Angeline San Roque Daraga, napiritan man daang mag-resign sa dati niyang trabaho huli sa mga personal na rason. Kaya kan maaraman man na may job fair ang Peso, dinisidiran niya naman ang pag-apply ng trabaho giraray. Ang nasa akin lang kasi sa resume, so kung maubos to ngayon, good luck na lang sa akin. Sigun kay Peso Daraga Manager Ray Joseph Lawenco, parte ang aktibidad sa nagpapadagos na selebrasyon kan Kagsawa Festival ngunya na bulan. Kung sain 41 employers ang nagtangro nin 1,500 na trabaho. Order po ini kasi siyempre one-stop shop ini for job vacancies, job hunting, no? Hindi na sinamadoon sa mga companies, nagdaradala din sa mga kumpanya. Pinasalamatan man ni Lawenco ang gabos na nagpartisipar ng mga pribadong kumpanya asin government offices sa aktibidad na liwat na naman naging matrayumpo. Nagduraran job fair sundo alas 3 kasubago. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Insinares.